Horas mari kita saluna buah-buah di acara napasiahon marede kor paropuan. Minggu Advent patuluhonon paingoton hita marlas niroha. Rak mahita saluhutna marlas niroha manomu-nomu Yesus si paluai. Marede mahita sian bukuede nomor 30 ayat sada saharodi ayat 3. Marhide-hide goarni dewata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia natu mo palangit dohot tanoon. Amin.
marolop-olop jalamarlas ni roha ale borusion, ay idama, naroma au maringanan dito nga tong aminin na Jehovah. Haleluya. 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 Ale Tuhan Dewata, ajarhon matuhami aturanmu, unang tadikon hami, patonggor mamatanami, asa hutadahami hatuaw nami nasian hoy, pargugoy mahami marhite-hite hatam, padaw masyan hami nasapoda nalipe, sa itugihon mahami diak kadalanmu, asa hutadahami ho hanguluan nami, manang mangulu manang matepehami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anak mi. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu sadarion, hima patik palimahon sahat tu patik pasapuluhon. Patik palimahon, iko pasang apa murun atorasmu, asa martua ho, jala liling mangolu di tano nanilehon ni Jehovah di batam diho. Patik paunopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakop, patik pawaluhon, unak ko manakko, patik pasiyahon, unang ho olo makatidakon hata na sututu maralohod dong ajolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dong asaripe ni dongammu, manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Atong rap mangidugugu mahita taringot tu patik nai. Ale Tuhan Dewata, sai pargugui mahami, mangulahon nahobar tu patik mi. Amen.
Sesaon na dosamu dan dibaloson Tuhan. Sesaon na dosamu dan dibaloson Tuhan. Tu Yesus roho daloja Tapasirep marohatta diadu pandide bata manopo tidosatta martangiang mahita. Ale Tuhan Dewata pargogo naso hatudosan jala ama para siroha. Dang lomoro hammi dahamatian ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadikod dalanna asa mangulu ibana. Ido di pangido roham. Alani ubain hubang idohami, say sudah ti mator-torom, asa unang mangonai beto hami, say sesa sudedo sanami, asa mangulu hami di bagasan asine roham, say pargugui mahami, asa margugu hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosapta. Songon sitong na mangulu aunin na Tuhan Jehovah. Tung nasolomodo rohak kumida hamatian ni parjahat. Nalomodo rohak kumida hamumulak ni parjahati tumadikod dalan na asa mangulu ibana. Hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Rade
Hatani debata turpuk epistel di minggu sadarion. Surat ni apostel Paulus tuhuria Filipi. Bidu napaduahon. Ayat 12 saha rodi ayat 10 alu. Filipi 2 ayat 12 saha rodi ayat 10 alu tajahama marsi kasoring. Ope hamu nahina holongan. Songon toktong ni pangoloyo muna nasai laun. Unang holan jumpa di hamuna au. Lam songonima dina pada udawau. Mardonga biar dohot lomos niroha ulahon hamuma haluaun muna. Dinasa pabbahenam muna. Unang mahamu marungutungut. Unang marroha ganggu. Marsitio pamahamu tuhata hanguluani. Bahin puji-pujian diau di hari ini Kristus. Babua naso magopo parlo jongokku. Jala dada naso marguna halo jauhku. Lausi mahalas sok kamu. Jala marlas niroha mahamu rab doho tau ido yang gosahatna martua doaka natu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin.
Tidak ko mahaporsiaw tay songon na hinatidak kon nidong atas haporsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di dewata Jehovah ido ama pargu kon nasu hatu dosan nato mapalangi dotano au porsea di Yesus Kristus anak ni dewata Jehovah nasasadai imana tundubuhon ni si Maria Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetarpazal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubanua toru dung ditanom na mula mangolo di ari patuluhon na manaik tu surgo lahuhudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargo kon naso hatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolo dohot na mate au porsea di tod di parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen agka nabadia do dia sesan di dosa do dihatai namadok mula mangolu do sogo daging ni halak naong mate dohot dia nguluan na sora suda amin. Tabigima tikting masa di Huriata Minggu Advent napatuluhon tanggal 11 Desember tahun 2022 na barjolo goarni minggu ta sadarion ima Minggu Advent napatuluhon doho tema marulop-ulop manomu Tuhani bagian napaduahon dana nasorang. Nah di hari Jumat tanggal 2 Desember tahun 2022 di bahasa-bahasa Tuhan do danak bawa di keluarga Niamata Frankie Sagala Inata Olivia Dian Anggraini Borusinaga ruas ni Huriata Nir Sadasia 40 Sianwek pertangyangan Jordan Hipasdo dak danaki suaksangoni nang natorasna bagian napatuluhon Padidion Nabadia di hari sadarion Minggu tanggal 10 Desember tahun 2022 di parmingguan pukul 10 patu paoni huriat tado Padidion Nabadia tu 15 halak ianakon ni huriata ruas bagian napapaton ruas natabba mamuka sadarion Minggu tanggal 10 Desember tahun 2022 gabe ruas ni huria HKBP Depok Sadama keluarga Nabarjolo Amata Lando Maradu Pajaitan Inata Elfrida Oktavia Borusimajutak Rap Dohot Sada Yanakon Nasida Ros Sian HKBP Tanjung Balai Inganan Nasida Sawangan Village Blok A2 nomor 37
klaster Citronella Sawangan, NIR Sadasia Walu-Walu masuk tu kelompok Jericho. Catatan di sodo sonari nasida mabuhan yanakon nasida lautu padidion nabadia. Pinangi doa sajongjong ma amang simajut amang pajeta do inang borujut tok. Ya, boleh ate. Napaduahon amata Heriadi Sidauruk doho inata Meilina Borudamanik nasida ro sian HKBP Parsaoran Nauli inganan nasida Jalan Palemsada nomor 6C RT 5 RW 5 Beji NIR Sada Sia Walusia masuk ke kelompok Jordan. Naking ngamar minggu nasida jale di Batadahon di minggu pukul 7. Napatuluhon amata Robert Hasoloan Silalahi inata Riani Lamria Borudamanik nasida Rosian HKBP Tebet inganan nasida Jalan Rawa Indah Gang Haji Marwah RT 06 RW 01 nomor 105 NIR Sadasia Siapulu kelompok Efesus. Napaupaton amata Bernardo Silaban inata Masta Boruhutauruk nasida Rosian HKBP Parongil inganan nasida Jalan Mandor Gedat nomor 102 RT 04 RT 01 Cipayung NIR Sadasia Siasada Laudekia naking mengikuti madohoti permingguan pukul 7. Napalimahon amata Krisanto Silitonga inata Monalisa Borusimajutak nasida Rosian HKBP Sipahutar inganan nasida Telaga Golf Klaster Belanda EX Sada B nomor tolu Sawangan NIR Sadasia Sia 2 Jericho naking nasida marminggu di Pospel Arko. Bagian napalimahon ulos hatuaun 70 tahun. Di hari Kamis tanggal 20 Desember tahun 2022 pasahaton ni huriat tado ulos hatuaun turuas naunggok marumur 70 tahun sahat tu tanggal 20 Desember tahun 2022 jala di pasada dohot perayaan Natal lansia HKBP Depok Sada tu amanami inanami ruas ni huriata narade majalo ulos asa di pasahat ma tu situawik partangyangan nabe bagian napaonopon permingguan sikola minggu Pospel Argo. Di hari Minggu sadarion tanggal 10 Desember tahun 2022 permingguan tidak danak sikola minggu Pospel Arko di pasada dohot Natal sikola minggu di HKBP Depok Sada masuk pukul 10 tolu mananga pukul sada Arianon. Bagian napapituhon rapot fungsionaris HKBP Depok Sada di hari Selasa tanggal 10 tolu Desember tahun 2022 pukul siawip Patu Paudo rapot fungsionaris HKBP Depok Sada laho mengarang-rangi program dohot anggaran tahun 2020 tolu nani dohotan sude padita Ketua Dewan Parhalado Parartaon Sekretaris Huria dohot Bendahara Huria bagian napawaluhon konven dohot pertanyaan Advent Pangulan Nagok Tiki di HKBP Distrik Deboskap. Di hari Senin tanggal 12 Desember tahun 2022 Patu Paudo Konven Pendeta Dohot Pertanyaan Advent di Distrik 20 Walu Deboskap Maringanan di HKBP Depok Timur. Bagian napasiahon Bagas inganan di Padita fungsional na di Pospel Arko. Mamuka hari Senin tanggal 5 Desember tahun 2022 pendeta fungsional na di Pospel Arko keluarga Nyamata Padita Paulus Simamora Inang Borsitumeang Maringanan di perumahan Bukit Rivaria sektor Sada Blok B Sada nomor 34 Sawangan Depok Parhalado pasahaton tu keluarga Nyamata situa calon situa Dr. Hasirait Borsimajutak naung Paradehon
inganan ni nasida di inganani. Bagian na basa puluhon, soso-soso, parhalado HKBP Depok Sada pasahaton, soso-soso tu ganup ruas ni huriata nama dohoti, parmingguan di gereja, manang parmingguan sekolah minggu, asa, sada, toktong memakai masker saliling di parmingguan, unang mabuat tas, manang rangsel, manang akka ugasan, nasorikot, buanon, tu parmingguan. Napatuluhon, toktong jamot di ugasan nabe, huhut mamareso, asa unang arong natading. Bagian na pa sa pulusadahon, parture ni parningotan hari hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus di HKBP Depok Sada. Parture ni parningotan hari hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus di huriata boima idauta di warta jemaat. Na pinarade ni huriata marhite versi cetak, versi digital, manang marhite grup WA wik pertanyaan tabe. Bagian napa 12 hon pelean bulanan. Pelean manang na iuran bulanan na pinasahat ni ruas sahat tutikting sadarion boima idauta ditikting parhebengon na adong di warta cetak atau digital na pinarade ni huriata. Bagian napa 10 toluhon partukuan HKBP Depok Sada. Huriata HKBP Depok Sada mangotang ruas na mangarade pada laton partukuan HKBP Depok Sada. Ima parjolo ruasnya HKBP Depok Sada napaduahon paradehon si panganon si inumon naong dipature sian bagasna dang di partukuan napatuluhon naso manggadis si inumon na beralkohol paupaton naso martiga-tiga ditiki per minggu di hari minggu palimahon manggarar restribusi listrik dohot aik ganuk bulan pasahaton permohonan tertulis jala namar laku saliling nililing na 2 tahun menjaga kebersihan di lingkungan gereja papituhon jam operasional pertukuan sahat jam 20 sada wib bawaluhon pendaftaran penawaran mamuka tanggal 10 sada sahat tanggal 30 sada Desember 2022 dohot penawaran minimal 5 juta rupiah per tahun akan narikot si takasan boima di pasahat tu parhalado parar tahun tu ruas na mangarade madohoti asa di pasahat ma tu sekretaris huria ralat ditikting jadwal perayaan Natal tersurat di tanggal 24 Desember tahun 2022 perayaan malam Natal dan perjamuan kudus sasitongna tanggal 24 Desember tahun 2022 perayaan Natal malam Natal doh tanggal 25 Desember tahun 2022 ima Natal umum pertama Natal umum parjolo dohot perjamuan kudus marhition ma partureni jadwal Natal nunga dikoreksi. Namangihut telah diketemukan satu kunci kontak sepeda motor bagi yang merasa kehilangan dapat menghubungi Sekretaris Surya Bapak Sintua David Napitupulu. Bagian napa 10 paton tikting naso jinahahon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni huriata barhite WA wik tabe songani matiting masa di huriata di bagasan minggon saya di pasu-pasu tuhat tamai tahu sangap di goarna.
damai ni debatana sumuruk sia saluk naroka. Ima mangaramo tia kate-ate do pikiran muna. Ibagasa Kristus Yesus tuatai. Amin. Oras madita. Selamat Advent. Selamat Advent madihita. Selamat Advent. Tapayuti mahatani debata di minggu tasadarion di mana tersurat di Yesaya 12. Mamuka siana esada rudiait onom songolom mahatana takas mata payutihut. Puji-pujian di bangso ni debata nama luai. Jadi dohonom mu madiari nasa sadain. Mauliate ma'au tuho ali jahuba ala dirimasi hoahu. Alai nunga marpamuati rimasmu, jalanunga diapuliho aku. Idama, debatado hatuauku, ibadahu haposi, jadi dang mabiar aku. Hai Tuhan Jehovah doha guguku, dohot puji-pujiaku, dohot menjadi hatuaon diaku. Jadi marlas ni roha hamu manahui aek siamual ni hatuaon. Jadi dohonam muna mah di hari nasa sedai. Puji hamu ma Jehovah. Jalaju hamu ma guarna. Pabotoho kamu aka jadi-jadian na di tonga-tonga ni aka bangso. Jamitaho kamu guarna na tibuli. Edeho kamu ede puji-pujiat tu Jehovah. Ainunga dijadihon halongangan. Si botoon niliat portibio sugut. Marolopolop Jala Maria ia maho ale isinision ai tibuldo di parsitongami nabadia di Israel ido anggo sahatna ruas ni huria ni tuhata na hinaholongan di bagasa Kristus hita na marpungun waing di son las dorohamunan waing lasdo alanyaha masalah rohamuna alana yang managam Natal. Apakah kita berbahagia Bapak Ibu? Karena apa kita berbahagia? Apakah karena apa yang kita miliki? Apakah karena momentum hari ini menyenangkan hati? Atau karena apa? Sering sekali kita menganggap berbahagia itu tergantung suasana hati. Ketika lagi senang, maka kita mengatakan kita berbahagia. Hari ini firman Tuhan mau mengajar kita supaya kita berbahagia. Bukan reaksi terhadap yang ada, bukan karena suasana hati, tetapi betul-betul proaktif, mengubah bahkan suasana yang sulit menjadi sukacita. Yaitu bahagia itu lahir dari rasa syukur. Karena bersyukur adalah pintu masuk menuju bahagia itu sendiri. Dan sebaliknya, sungut-sungut adalah pintu menuju kesusahan dan penderitaan. Satabo-tabo ni akka situasi, bolos di bagasan mauliate ni jalo dang las roha. Tetapi seburuk apapun keadaan, sesusah apapun situasinya, ketika itu diterima dengan rasa syukur, maka semuanya akan terasa menyenangkan dan mendatangkan kebahagiaan. Berulang-ulang itu sudah saya khotbahkan ketika ada pemberkatan pernikahan. Kalau ikan asin dimakan dengan rasa syukur dan cinta kasih, maka ikan asin itu akan serasa rendang padang. Tinggal di gubuk derita dengan rasa syukur dan cinta kasih akan serasa hidup di istana. Tak kolang di sinetron ini. Dia kana kasmaran tak kasdui asal maadong udung-udung. Marminar-minar buhi tiap hari. Alanya kok roha mauliate. Karena cinta kasih mereka itu yang menjadi tujuan, maka fokus untuk berbahagia bukan lagi gedungnya, bukan gubuknya. Asal mahuida buhimi, asal mahuida ekelmi,
Asal mahubigi lambok ni hatami ngatung las rohaku ninna nasida. Maka rasa syukur itu kemudian mendatangkan kebahagiaan. Naik motor butut, kalau disertai dengan rasa syukur dan cinta kasih, serasa naik kereta kencana yang dinaiki Kaisang dan istrinya. Uji hamu mah belum berpacaran. Tak kubotong guna tua-tua bu tapi dirasa ni manang dah. Tetapi sebaliknya, segala sesuatu ketika kita terima dengan sungut-sungut akan sangat menyusahkan, menjengkelkan hati. Makan rendang dengan sungut-sungut akan terasa lebih pahit daripada ikan asin. Tunggu ata bunai bani lopai nata, anggo mardawan tunggu dua mata, pasti tak tabo iko salah terus. Gedung yang besar kalau ditinggali dan didiami dengan rasa sungut-sungut akan terasa seperti di neraka. Mobil mewah ditumpangi berdua dengan rasa benci dan sungut-sungut tidak akan pernah nyaman dan tidak memberikan kebahagiaan. Karena itu Bapak Ibu saudara-saudaraku yang kekasih, supaya kita berbahagia, dan inilah panggilan Tuhan buat kita semuanya, bersyukur, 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 dan bersyukurlah. Bagaimana kalau menghadapi banyak penderitaan? Di dalam Kidung Jemaat kita dikatakan, bila topan keras melanda hidupmu, bila berkat Tuhan, mari hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Nah, berangkat dari itu, dari mana rasa syukur itu? Pertama sekali kesadaran bahwa segala sesuatu yang ada bagi kita ini hanya anugerah Tuhan, bukan hak kita. Rasa kecewa hadir adalah ketika pengharapan kita melebihi daripada apa yang sepatutnya yang menjadi hak kita. Tetapi ketika kita merasa bahkan napas hidup sekarang bukan hak kita, hanyalah anugerah pemberian dari Tuhan, tidak ada alasan bagi kita untuk tidak bersyukur. Alanok tanggap do biasa-biasa dan waeng neon hosatau. Tanggap do ina haktai ala sehat kita. Dan kesehatan itu juga kita anggap sudah menjadi hak dan bagian kita. Bukan pemberian Tuhan yang berharga. Alani do dakapala takas kita mandok mauliate. Mauliate Tuhan marhosa do piau. Harus da tiap manugut ikonido tangya kolang dungo. Tuhan marhosa do piau tung mauliate manido. Lau modo peborgin nai sabutul langasay holani pagi don. Tuhan ramoti au modom asadungo usugut marhosa. Unang tos hosaku borginon. Tetapi itu sepertinya kita anggap sesuatu hal yang sudah biasa saja. Maka rasa syukur itu lahir tadi kalau kita merasa hidup sekarang ini bukan hak kita. Bukan karena kekuatan kita. Bukan karena usaha kita. Suak songolin nang akayanak ponok tajalo pe tahamulate ho mai ikodohonol tado si leon ni debatado. Alai bolo tanggap do ala ni gogot tai do ala ni usahata ala nalau do hita mabebbai tabung do tu Singapura do tu dia, maka kita akan kurang bersyukur kepada Tuhan. Alai IP ngadilio debatatu hita ya nakon olo do pe dakaru sarupa hata mauliate tatu debata di sileo nayete. Isarani mabigi danak bawa do danak boru danga pala sarupa hita madok mauliate. Ainak seorang lupa hopu puang inda dongan na olo inda. Nasongo dia inda tong. Boru do. Na mabigi pe kalimat na hay dok. Oh inda. Bolo bawaro ito sonda bangga do pungay pabuahon. Ainak seorang lupa puta olo bah. Anak songod dia bawa dah bah gimana? Itu romu saya dongan dalam bangun. Bah puang selamat bah itu rinda doi. Kira nasing berua doh bawa. Artinya apapun itu jenis kelaminnya, kalau kita terima itu bukan hak kita, pemberian Tuhan semata, akan kita terima dengan rasa syukur yang luar biasa. Alani hamu kamang do tamuinang songonido nak pasangan hidup ta bolo ta calo le songo sileleon ni debata ikut saya pasang apota te. Ikut saya pasang apota. Danga dong bemasa saya merulah-ulah ki ujami tahun nasi miodo sa ulu au.
tu iba. Angko dihitan yang dang be hubereng bengal luar biasa be cinta na be. Majua kapasangan na penga akar romantis siap be. Pinuci ma debata. Yang kemudian Bapak Ibu Saudaraku, kenapa kita harus bersyukur? Pertama sekali karena anugerah Tuhan tadi, kita sudah dilahirkan. Aida itu ngalani gugut hita tubuh portibion. Adong nanggo saya hita na mga rencana ho tanggal nasao tubuh majo tu portibia sa mangulu sa hupature po para nyupu namin na hita. Adong ko hita lani gugut sa tubuh tu portibio na kamang no taminang. Dang adong. Alay alaniya halo alani debata. Alani ino dangahong hak ta mamilit manang nagabe tubuh ni sehita. Au ilo debatara hak mamilit tu iba atik na sobang sobatak do piliton ima hatubuan niba. Tetapi Tuhan telah melahirkan saya di sini, maka saya tidak akan menolak keadaan ini karena tahu Tuhan melahirkan saya di sini adalah supaya saya menjadi berkat di sini. Oleh itu bagi saudara-saudara saya yang muda juga, saya unang madong na manol soli pertubon na. Unang manol soli gabi halak Batak. Tetapi kalau kita menjadi orang Batak yang berbuahlah karena Tuhan mau menempatkan kita bersaksi di sini. Kemudian kita bersyukur kepada Tuhan karena hingga di sini hidup kita dipelihara Tuhan. 2 tahun kita naso pajupangi. Jalannya hebat tian nueng jolma. Isude mabay perayaan. Jala sudiru nueng marnatal akapunguapungan ya kaupu. Hira naung masih holhian. Pinuji madebata. Aladong do PHP si holi. Nangipe ko kamu late honot tadoy. Iko dohonot tama, tuani do muruk debata 2 tahun, jaladang di luas pertemuan, gabe tabo to mamuse argani pertemuan. Aiti kiboy bebas laho pertemuan, jol maulu do malas lau pertemuan. Alai nung 2 tahun ni, tabereng masih hola, ai nadangola kabe bolu pujung jolma sesadasa. So nalo daw ni misalna, lau sirop may batong ngahona, tado ko isolasi mandiri do guarra. I kamar may iba, romay nata, iba yung masih panganon, ibu kapitotik, yo jar mabutini idahani. Mga mahodain na. Alahya ko hilala so ngoni, isuru ko ni nata butini, sa pito ni kamar hi, tangis do di baga sa rohaku i kamar. Ali, Tuhan Jehovah, kahira na sa tarhataho, bisi tao nonon. Ay tu padang ka do biasa so ngono binaen, binukaw tik, nyo jar ko butini. Dukau ini ditutup, mga mahoda, saya sehat to dapain na abagui. Happy pada namin na jolo saya hidup saya mati. Kola COVID do pero, nasa hira, ay masa tabi hitaw niba, itarsongon niba. Nah, lepas dari situ, kalau kita hitung semuanya itu, maka hari ini tidak ada alasan untuk tidak bersyukur. Persoalan na, kaya do dia to kamu akamang do taminak pasu-pasu ni debata. Malang naunggodang do paru kilo tayo etong. Aw say marula-hula ko ko ni alanak parutahu-taw. Boloro arsak turohaku, ala hubereng dong aku. Aw na kolonel, ako calo general, piga-piga dong aku sangkatan. Sahure rimang-rimangi mak umoto hinados ya daw naraki bagasan, alagi jang rohanida. Bih mana calo general? Say nietok, masay nietok. Kekecewaan membuncah. Tetapi ketika kita coba baca firman, bermeditasi lagi, melakukan refleksi diri, mangidojora meibatu debata, ale Tuhan. Ay bolu huingot do songono bulan Desember. Ngamar utang inong jolo ijual lo pinahanna. Itu orma sarawal liba, ibabalga mautik. Alasan na sabuy 2 tahun. Jayala 2 tahun, bebema perhasingan na sa tabi lewat butini, binay kasing panitii. Alay lo marmea butini, lambeng kok maharwa kasing panitii, lepas may mana sa iningon-ningon ma. Laos ditusuk kasing panitii, mamusay siyon niba. Masusahiyan. Nukwe tongi, hubereng mausonari, Tuhan gating na iyaw nuain. Malasak si patuku marhilong. Merdes yaw merdes. Zora mau Tuhan, saya tidak tahu menghitung berkat-Mu.
Saya ampun Tuhan. Alania hasa kecewa hita nakin, pengharapan kita melebihi daripada apa yang menjadi hak kita. Debolu hetong-hetong musai nga hurang madok mau lihat itu dia bata aladak kya pa ulama kiri mau sahatu Jakarta. Dalam no daw na hudalani bolo tabaru hinadi hutanami olat tak dibaligi itu. Alani angan aku mangarato no daw na tak nisiatar pengaduli no ni Tuhan narohak. Alatik manotot TV di huta holan 5 do per TV. Dalam hola binereng buti di Monas tak pola baranya uliling mamereng-merengi toy mak atik sosanga iba dua tusi. HP boy tolhas iba debata iba tuson. Ini akan Bapak Ibu katakan kuno, ay kolok mapaditaw. Maka coba kita sekarang kolot, etong sedih pita hutam. Etong majala ingot masonari, buano ho 40 tahun nasalpu. Perhadap pemma, tohoro adong besi taunotan waeng marukil ho amang tutamu inang alanyanakom mungkin. Alani pahopu mungkin doklan na asing. Tetapi bila dibandingkan dengan semua banyak berkat itu, adakah alasan kita untuk tidak bersyukur kepada Tuhan? Jangan dong. Atong daripada holat tihat si sauti kau pikir-pikiran, wah sadang pasu-pasu ni debatai etongon asabinoto madok mau liate. Laos songon nido naing dohonon na iso tu bangso Israel di dok si Jesaya, dung dipaluan na sida siap Babil. Marsak dope na sida ay sursar dope parhutani. Alalido idok dison, dohono kuma mau liate dimuruhi hoaw na tuari. Dirimasi hoaw, alay nunga salpu rimasmi, dipasu-pasu homau nuaing. Jala dileo komuse sihirimon, ima, Mesias dan naing roing, asa ina paluahon sesudah arsa kolso di pertibi. Kemudian mereka bersyukur karena besok disediakan masa depan. Mau lihat dohono tatu debata, tiap Advent songonon ala adong sihirimon. Tiap pesta Natal adok sihirimon, airo Kristus padua halihon. Asa bolu tung adok si taono na palautik noeng, naing dohono na matuhita di Sion na paduahon, di Jerusalem yang baru, dalam hidup yang kekal, siswada masih taononon mertibako kasodagani. Bolu tu sido pakirimota, sonaring woluta ikom marlas di roha. Puji oku madebata. Jami tahonokku may mana dia keadaran. Pabuah-buahku madengkan di basana. Maka tugas kita sekarang ini adalah bersaksi, menceritakan betapa baiknya Tuhan. Totu buladok sada ni jalo si basa-basa sanya kuat ri. Nakpay di oray na mga leon. Ala nilas ni rohaniba. Ni odabah ilon inak tuakku. Jala barita nadenggam mapabuhaw taringot tu na mga leon. Memang naburzuan ni naktuay, naburzuan ni tulangi, naburzuan ni opungi. Ni odaba pasu-pasu ni debata, naburzuan tu haki. Nakpe pardosa godang ngau, disuruh do anak ngatuan Yesus, gabi col majala dosa humokopaw, gabi malua au. Itulah kesaksian setiap kita. Alania kamang do taminang, sisakwi sahid nabi do kita. Ganuk anong do parukilon. Alay lobi siani, ubalga sian akahol sotai, godang do pasu-pasu yo debata. Atok pasu-pasu na imay tahida, asa tapuji tapasangap debata. Nang dinamanagam-nagap pita di haroroni Kristus, say akasilas ni rohama di parngulota. Di pasu-pasu hamu akan natutuan ni huriat kagajang umur muna. Di pasu-pasu kaya nakon, di pasu-pasu pinopar, di pasu-pasu kaulaon do usaha na maragam. Songon ima hamu kamanami, do inanami, na mabuan na kadadanak si Didion. Buasa wanom muna tardidi sonari, na isuru-suru pong nga do hamu. Waro. Alam niya sa wanom muna kadadanak ko tardidi. Ay so, nabibiro mga kamataw, sa ibere nga, wala nakabutuan ekspresi niya. Alam niyo pong nga do sa iwak kamu dadanak tardidi. Dahil mo tumatalak? Dah. Kenapalah kalian bawa anak-anak ini untuk tardidi? Karena apa Bapak Ibu? Anak-anak dibawa untuk dibaptis hari ini? Akan nabur sudah laudang ulu mengadusi. Banyak alasan tentunya. Tapi lebih daripada itu kita akan diingatkan supaya nama mereka dicatatkan dalam buku kehidupan dan supaya menjadi teman sesama anggota jemaat di gereja ini. Ini tujuan kita.
Dan kewajiban untuk membagikan firman Tuhan adalah kewajiban Bapak Ibu. Maka Bapak-bapak dan Ibu di sini, mulai hari Minggu nanti, antarkan anak-anak ini sekolah Minggu. Karena itu bagian dari janji. Naolo do homar suri bana tu par mingguon ni halak Kristen. Naolo do idon pasti alusna secara seremoni. Alai iko sahat do itu ate-ate. Amin. Jadi asal modal munan non, jahahamuma dijabu, Kejadian 17. Itu tentang sunat. Kemudian Kolose 2 ayat 11 sampai 12 supaya Bapak Ibu tahu korelasi antara sunat dengan baptis. Karena baptis adalah sunat rohani yang dilakukan oleh Kristus. Menanggalkan tubuh yang lama supaya mereka menjadi ciptaan yang baru, satu dengan Kristus dalam hidupnya, supaya satu juga dalam kebangkitan nanti menerima hidup yang kekal. Banyak referensi lagi yang harus Bapak Ibu baca, dan untuk hal-hal yang perlu didiskusikan mengenai yaitu baptisan nanti kami bersedia, dimanapun nanti saya, di mana Bapak Ibu bergereja, kita boleh diskusi. Karena setelah mereka nanti menjelang remaja, baptisan anak-anak mereka akan dipertanyakan. Maka siapakah yang menjawab itu? Bapak Ibu sebagai imamnya, sebagai orang tuanya. Untuk hal yang perlu pendampingan, sekali lagi, kami para pendeta orang Amang siap senantiasa untuk mendampingi, memberikan yaitu ulasan dan argumen teologia, referensi-referensi dari Alkitab kita. Doa kami Bapak Ibu diberikan hikmat, mendidik anak-anak kita menjadi anak Tuhan yang setia mengikut Kristus sampai Kristus datang kedua kali. Debatama memasuk-masuk hamu, debatanang memasuk-masuk danaki. Selamat Advent, Tuhan Yesus memberkati. Amin, mertangyang makita. Mauliati aleja kuba, dilas ni roha, dan ibaga-baga homu di Israel. Lau si dolas ni roha na bidaga-baga homu Tuhan. Natibul do di tonga-tonga nami, ale Tuhan nami, ima, nabadiami, si hokop si palua kami, jalan ngaroy di tonga-tonga nami, Kristus Yesus. Atong, iragam na huadobi hami di portibion, say parrohay hami mamilangi pasu-pasum, asa parroha mauliati hami. Asa upuji hami ho, isadok panggulmiton ni ngolwi. Ali Tuhan hupasahat kami masudi ruas ni huriam, pasu-pasu manasida, di ngolu marsada-sada, di ngolu rumah tangga, songoni di ulau do usaha nasida, asa majadi akan niulanai, tau pangomoan di ngoluna. Pasu-pasu kaya nakon nami na met sibur magudang di bagasak ko Tuhan. Leo bisuk dia kaya nakon nami parsikola. Talumobi dia kana mga dubya ka ujian nuain. Asa dihamonakon ujian na. Jalabuy nakot na sidale Tuhan tu jenjang pendidikan na tumibong se. Sahat roli na basiduk ko parsikolani. Pataruomu fuaka na pinarsitana. Leon gugu dia kapangula. Asabuy markarejo mangula na sida. Di bagasan las ni roha, jala marperbue akan niulanay. So ni dia kana marusaha, saya tahu pangomo las ni roha kausaha nasida. Tuhan, ya kaya nakon ni hurian na
Ruas ni hurian itu hata lah hinalongan di bagasa Kristus sahak mahita tu acara perdidion nabadia. Tabuka mendeta buka de sarasopa plono maesada do ayat 2 de 2 no jong mahamu aka natoras nama buat danak tardidi. Mari de mahita. Alia manami na di Banua Gijang, narodohami tujulom mabuana kadak danakon. Saya si maroham, jalo manasida gabi anakom, pasu-pasu jala pargugui manasida, mangeahi hangulua sugut, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan nama buat danak si di dionon, tangiho kamu mahatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tu lihat portibion, ninna madok akasisianna. Odai hamu masaluhu bangso. Didi hamu manasida tu bagasan guarni de bata amal, anak doto di perbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhut na hutonahon itu hamu. Jala ingok ma, say na dong anakku do hamu, ganupari, rasi rasa roh ajal ni hasianganon. Manang ise na porsea dohot ni didi, dapotan hanguluan. Alay na so porsea, hona uhum sugut. Tangi ho kamu ma dohot hatana tersurat di surat isi Markus. Adong maka nama buat danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alay dipisang akasisian naima nama buani. Jadi dung dida Tuhan Yesus si, sogoma rohana, di dokma. Luasamu maka danaki rotuahum. Unang orehamu na sida. Ay dia kasih songoni do harajaon ni debata. Nga dibigi hamu hata ni debata taringot tu bat. Si may bana. Iya. Asal dosa. Nunga di hati dako kamu hata hapor siautai atong nuaik pe alusi hamu ma hata na husututonon na parjulo. Di bangido hamu nuaing didion akadat danakon tu bagasan ni nahina porsiamuna halusna di bangido rohanami. Napaduahon beha. Naulo do hamu mamudaya anak komunon asa diboto jala dibuton nasida hata ni debata halusna naulo do hamu. Napatuluhon. Naulo do hamu marsuru nasida tu gereja. Do tu perguruan di Huria Protestan. Asa gabi ruas na mangolo nasida di Tuhan Yesus Kristus. Halusna naulo do hamu. Atong tapasaha manasida tu debata marhide-hide padidion na badiyay. Hudul mana deba, Roma tujulo na parjulo. Pundaknya jadi pegang ya, agak maju sedikit. Gabriel Zionadov. Lepas saja, lepas dia, lepas saja, lepas ini. Saya diramoti Tuhan de bata moho di haba mon Tuhara jaun na roli saliling na. Amin. Silakan.
Ale Matthew Sihol. Bisa di gini. Abang pegang kepala dari bawah. Dari bawah. Enggak, ini satu. Ya. Ale Tiffany Tiurma Hutahayan. Udi di mahon tu bagasan guar di debata ama. Go tu bagasan guar anakna Tuhan Yesus Kristus. Go tu bagasan guar itu di perbadia. Amin. Tunggu. Enggak, terasi. Saya diramoti Tuhan dia bata mohon di habon mohon tu harajaon na rodi saliling na. Amin. Silakan. Sini aja. Ya. Ale Gilbert Noir Panjaitan. Budi di mohon tu bagasan guar di bata ama. Lutu bagasan guar anakna Tuhan Yesus Kristus. Lutu bagasan guar itu di perbadia. Amin. Lepas. Ya. Saya diramoti Tuhan dia batah maho di habang mong tu harajaon na rodi saliling na. Amin. Silakan. Ya. Oke, tangannya dari bawah, agak sini. Naikin ya. Oke, tangan kanan. Ya. Ale Felicia Salomika Sianturi. Budi di mahon tu bagasan guar bata ama. Do tu bagasan guar anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guar ni tot di perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan dia bata mahon di habang mo tu harajaon na rodi saliling na. Amin. Silakan. Oke, dari bawah. Tangan kanan ya. Oke, agak naik. Ya. Ale Aurora Francisca Sitohang. Budi di mahon tu bagasan guar bata ama. Do tu bagasan guar anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guar itu di perbadia. Amin. Ya. Saya diramoti Tuhan dia bata maho di habo mo tu harajaon na rodi saliling na. Amin. Ya, silakan. Kanan, tangan kanan ya, kanan aja. Ale Andril Kenziardo Fakpahan. Budi di maho tu bagasan guar bata ama. Tu bagasan guar anakna Tuhan Yesus Kristus. Tu bagasan guar ni tot di perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan dia bata maho di habo mo tu harajaon na ro di saliling na. Amin. Silakan. Meira Kiona, ya. Agak sini. Miringin ang dikit biar kepalanya. Oke, ya. Ale Meira Giona Panjaitan. Udi di maho tu bagasan guar bata ama, do tu bagasan guar anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guar itu di perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan dia bata maho di habo mo tu harajaon na rodi saliling na. Amin. Silakan. Sini ya, dari bawah tangan kanan aja. Naikin palanya dikit ya. Ini agak mereng dia. Agak. Oke, ya. Ale Cantika
Salomita na pitupulu. Udidi maho tu bagasan gua rebata ama, do tu bagasan gua anak na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan gua rito di perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho, di habo mo tu harajaon naro di saliling-ililing na. Amin. Agak miringin dikit ya. Enggak, kepalanya ke sini. Pinang ke sana. Kepalanya ya, oke. Dari bawah, kanan, tangan kanan. Dah. Ya. Ale Salman Gilbert Panuturi Siburian. Udidi maho tu bagasan gua rebata ama, do tu bagasan gua anak na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan gua nitot di perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habo mo tu harajaon na ro di saliling-liling na. Amin. Oh, lepas dulu. Oh. Agak merengin amotik. Kepalanya ke sini. Ya, oke. Tangan kanan. Lepas. Ya, maju sini. Ya, dah. Dari bawah. Ale Menfrido Hasiholan Situmorang. Udidi maho tu bagasan gua rebata ama, do tu bagasan gua anak na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan gua nitod di perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habo mo tu harajaon naro di saliling-liling na. Amin. Nah, di tengah. Yuk, amang, Mak. Ya, pundaknya aja. Ale Refauliana Basani Situmorang. Udidi maho tu bagasan gua rebata ama, do tu bagasan gua anak na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan gua nitod di perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habo mo tu harajaon na ro di saliling-liling na. Amin. Ya. Tangan kanan aja, agak mereng nah, kepalanya sini. Kepalanya yang ke sini, mereng. No. Ya, oke, ya. Amang dari bawah aja. Ya. Ale Jeffrey Dainisi Baringbing. Geoffrey Danisi Baringbing. Udidi maho tu bagasan guarni debata ama. Do tu bagasan guar anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni to di perbadia. Amin. Lepas saja. Saya diramoti Tuhan debata maho di habo mo tu harajaon na ro di saliling-liling na. Amin. Agak mereng kepalanya, agak mereng. Moti Tuhan dia batama ho, di habo mo Tuhan rajaon naro di saliling-liling na. Amin. Silakan. Iya. Makasih. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasangat tami akadat danako tuho. Jala di jakokodo na sida gabi anakomu marhiti-hiti padidion na badiyeng. Asa masuk tuhurian halak Kristen na sida di tanoon. Jala gabi panean di hanguluan na saliling-nililing na. Asimaroham do yakanatoras nidat danakon. Saya pargugui jala ajari mana sida manugu-nugu dat danakot tuho. Asarap narsida taruli dia ka arta ni haraja ommu. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Rimma hita jongjong, marede hita buku ede 147 ayat 5. Langsung mata paturiam. Sah mapilihat tanah tapa pungoto di bata, martangian makita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut sila na dinggan, dohot nasa ulibasa na maulitus. Upasangat tami masyan na nilom mitu hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabiwap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulok kerajaon mo di tonga-tonga ni huriam duhut di bortidion. Buhat ito dim. Asalam hutadahami godang ni silaliom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliat itu ho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarm, say ro maharajom, say saut malomani roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Leom matuhami sa darion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songo panesan nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togihon tu pamuncunan, palua mahami sian pangago. Ay, ni Tuhan tanah hinokop ni Kristus mula mahamu di bagasad dame, jala-jalo hamu mapasu-pasu ni Tuhan ka. Ipasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Isodakon Tuhan de batama bukina tuho, jala asi marohana midaho. Idopakon Tuhan de batama bukina tuho, jala di pasawar ho madamena tutod dim. Ruas ni Tuhan tanah hinaholongan di bagasa Kristus, sudah kami perhalado HKBP Depok sada. Tarlumobi na marhubas di parminggota pukul 10 pasahat o Tuhamuna. Selamat mangula kaulau nadengka sa minggu tujulo. Selamat hari Minggu. Selamat Advent. Horas madihita sudina. Bagi orang tua sekolah minggu, anak-anak yang dibaptis, kalau mau foto silakan, boleh kita antri satu-satu keluarga. Yang lain duduk saja, satu-satu keluarga yang sudah siap boleh maju.